Күндү сахам дьоно, үтүө күнүнэн! Ыалга олоҕурбут обществоны, ыалга олоҕурбут судаарыстыбаны тутуохха наада диэн санаа ааспыт үйэ тоҕуһун сылларыгар Саха сиригэр үөскээбитэ. Билигин бу санаа бөҕөргөөн, күүһүрэн, бүтүн Россияны тэлэһийэ сүүрдэ уонна Россия билиҥҥи үрдүкү салалтата бу ыалга олорбут обществоны тутуохтаахпыт диэн санаанан салайтаран араас элбэх үлэни-хамнаһы ыытан эрэр. Ол курдук ыал туруктаах буоларыгар государство өттүттэн сүрдээх элбэх үлэ-хамнас барар. Аны билигин бу ыал диэн ыалга анаммыт национальнай программа оҥоһуллан үлэҕэ киириэхтээх. Онон бу күннэргэ биһиги, сахалар, көхтөөхтүк быыбарга кыттаммыт хас биирдии ыал үтүө туруктаах буоларын туһугар, Саха сирин туһугар, бүтүн Россия туһугар хайаан даҕаны быыбарга кэлэн кыттыҥ, бэйэҕит санааҕытын ыал туһугар, кэскил туһугар куоластааҥ диэн ыҥырабын.